Slušajte moja braćo mila, što nam pjeva od Odžaka Vila. Od Odžaka Vila vita svoja raširila krila, pa poleti poput lastavice, sve prelijeće Posavske ravnice. Posavske ravnice, sva vesela u blaženoj sreći, Vila leti na vrh ponajveći, na vrh ponajveći, vuči jaku na visoke kote, gleda naše posavske ljepote. Posavske ljepote nikad Vila očiju ne sklapa, pjesma joj se od ljubavi stapa. Od ljubavi stapa diže oči i zapjeva tako, da je može razumjeti svako. Razumjeti svako, blago tebi zemljice Hrvatska, dok seljačka tebe čuva majka. Tebe čuva majka, dok ti seljak stoji na braniku, u njemu si izabrala diku. Izabrala diku, sreća tvoja seljačka je sloga, vjera tvoja u jedinog Boga. U jedinog Boga Bog ubio svaku majku našu, koja nije rodila ustašu. Rodila ustašu, živa hvata i odmah ga kolji, to je vojska što se za dom bori. Što se za dom bori, sa Drine se čuje je katopa, već je pala cijela Evropa. Cijela Evropa, ta njemačka carevina stara, Austriji vako progovara. Vako progovara, Austrijo moja seko mila, savlada nas prevelika sila. Prevelika sila, još će biti proljevanja suza, s nama nema prokleti Francuza. Prokleti Francuza, još u Gostilju ti boj se bije, protiv Tita i protiv partije. I protiv partije, partija je izdala proglase, na Odžaku borba nastavlja se. Borba nastavlja se, partizanske stižu divizije, svi četnici što su bili prije. Što su bili prije, idu Srbi u streljačkom stroju, da izvrše zlonamjeru svoju. Zlonamjeru svoju, do Odžaka spustiše se, brate, da pobiju posavske Hrvate. Posavske Hrvate, 22. krajiška brigada, iz eskadra do Odžaka grada. Do Odžaka grada i 16. muslimanska kreće, ni ona se proslaviti neće. Proslaviti neće, Vila pjeva suči jaka ječi, a u pjesmi vake su joj riječi. Vake su joj riječi, poslušajte moja braćo mila, kako su to ratno doba bila. Ratno doba bila, pred bunkerom baja se umiva, oko sebe ustaše doziva. Ustaše doziva, oko sebe sve rojnike skupi, od bunkera da se ne odstupi. Da se ne odstupi, moraš živa uhvatit za jaku i zaklati junački u zraku. Junački u zraku, tako baja naređenje dade, svaki borac to mora da znade. To mora da znade, a bunkeru kad su prikučili, iz bunkera ustaše skočili. Ustaše skočili, sve do Sarajeve tak ne opali, pola su i ustaše poklali. Ustaše poklali, ono pola skočilo u Savu, da bi živu iznijelo glavu. Iznijelo glavu, odnese ih Sava i okupa i sahrani bez jednog sanduka. Bez jednog sanduka saveznički korpus i odredi, niko Baju Petra ne pobjedi.
Petra ne pobjedi, to je bila Sninoša gledala, ovako je ba i zapjevala.